Oh, oi, et ni ab. Oi, fach mit. Ein Apartment. I saw you. Nice, good job. My bad. Oh, oh, no, you can't. Oh, you process. Yeah, oh, yeah, you see it. Yeah, fucking that machine is squeaky. Renu squeaky. That's what I trust squeaky, yeah. Good. I'm gonna get out of that. Ég er að hlaupa, bye bye. Ventra 80, vissi það. Vel gert. Þetta er í síló. Hann tekur mig gegn smókinn. Ég er að lóta á alveg. Það er fucking ninja. Bróðir. Hann er upp á! Þau umur smókurs! Hjá mér? Já, hjá þér í miðjunni. Andri, sjöðu smókinn! Þeir smókuðu þetta! Einn upp á sælu. Þetta er smók line-up. Tveir upp á sælu. Einn upp á sælu. Einn er komin niður, ægi, Volvans. Í... Þetta er þetta. Já. Oh. Woo! Oh boy. Okay. Nice trade. Good trade. Good trade. Nice shot. You're so sexy, man. Ooh. No, no, no. Ooh. Oh, no! Nice smile. You're gonna fara aðeins sníkjandi. Okay, ég kem til þín. Ég er bara með viðjú sko. Það er ekki lengur. Nice! Oi, bara rasta tveir í vatni held ég. Ég flassa. Æ, sá hann, hann er hennar, hann er hennar. Og fór hingað inn, fór í connector. Áu, oh my god, hvað er ég, hvað er í gangi? Ég sá bara ekki þetta í 6 mínútur. Já, ég sá ekki neitt svo fucking lengi. Ég er 2 AP sko. Allt ekkert meira. Hann er að koma út. Það er hári ekki þess. Nálægt sæti líka. Já. Þetta er Ragnar. Ragnar er sko. Hann elskar þetta makkri hérna.
saman. Hann var eitthvað að þarna vinstra megin þegar hann draf mig. Nice. Hitta hann bara headshoti eitt svo. Takk við. Flottur. Einn í jungle líka. Tveir í jungle. Ég dinkaði þig smá. Stigur. Ó, ég dinkaði hann í lofti. Время, время, время.